molestar a Toby. Basta de molestar a Tobías. Tobías. Ay, se me de por abajo. Con la Kelly. Hola, Kelly. ¡Ah! ¡Uy! Le pisé la patita. Tranquilo. No esté loco. Comenten si tienen un perro así de goroso como este. ¡Ya basta! Comenten si tienen un perro gorosito como este. Loco. Como este. Shaggy, detente, ahí quédate. Muy bien, ahí quédate. No se